limas. Ajá. Eran 4 limas, pero aquí era una cosa así bonita de sombra y de flor de esto. Estaban bien bonitos. Lo más que mis hermanos dan, mi papá cortó los árboles. Pero no anda por ahí porque si no puedo. Aquí se lo cortaron, ¿no? Pero le salieron retoñitos. Los retoños. Pero no le encuentran la... Así como estaba así estaba arriba. Para ponerlo ahí, para levantarlo. Se hace así, para arriba. Ya tengo una horqueta.